মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল মই ক্লাছ 10ৰ যেটো এডভান্সৰ অখণ্ড সংখ্যাৰ পাটীগণিত বুলি যেটো ক্লাছ আছে এই ক্লাছটোৰ প্ৰথম যেটো এক্সাৰচাইজ তাৰ লগত সংগতি ৰাখি মই এটি ক্লাছ কৰিব বিচাৰিছোঁ তোমালোকে বুজিবলৈ যত্ন কৰিলা মই যিমান পাৰোঁ তোমালোকক লাহে লাহে কথাখিনি ক'বলৈ যত্ন কৰিম তোমালোকে জানা আমি যিবিলাক সংখ্যা ব্যৱহাৰ কৰোঁ তাৰে ভিতৰত প্ৰথম সংখ্যা আলোচনা কৰিলে আমাৰ মনলৈ আহে স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিটো স্বাভাৱিক সংখ্যা সংহতি যা স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিটো আমি সকলোৱে জানো এই সংহতিটো হৈছে 1, 2, 3, 4 ইনফিনিটি অসীম তাৰপিছত যিটো সংখ্যাৰ সংহতিৰ কথা আলোচনা কৰোঁ সেইটো হৈছে হোল নাম্বাৰ্ছ পূৰ্ণ সংখ্যাৰ সংহতি পূৰ্ণ সংখ্যাৰ এই দুটা সংখ্যাৰ সংহতিৰ লগত আমি ইয়াৰ ব্যৱহাৰ আৰু ইয়াৰ প্ৰয়োগ ইতিমধ্যে তোমালোকে যথেষ্ট জ্ঞান লাভ কৰিছা ইয়াৰ উপৰিও আমি যিবিলাক ঋণাত্মক সংখ্যাৰ লগত সংগতি ৰাখি যিবিলাক সংহতি ব্যৱহাৰ কৰোঁ সেইটো হৈছে অখণ্ড সংখ্যাৰ সংহতি তাৰপিছত পৰিমেয় সংখ্যাৰ সংহতি অপৰিমেয় সংখ্যাৰ সংহতি আকৌ গোটেইবিলাককে সামৰি বাস্তৱ সংখ্যাৰ সংহতি তাৰ উপৰিও এতিয়া আকৌ এটা সংহতি আমি পাম বা তোমালোকে ইতিমধ্যে ক্লাছত পাইছা সেইটো হৈছে কাল্পনিক সংখ্যা যাক আমি জটিল সংখ্যা বুলি কওঁ এই জটিল সংখ্যাৰ আমি যিখিনিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে উচ্চ গণিত পঢ়িছে তেওঁলোকে এই জটিল সংখ্যাৰ সংহতিটো বা জটিল সংখ্যাৰ বিষয়ে বিশদভাৱে পাব আমি সেই বিষয়ে আলোচনা নকৰোঁ ইতিমধ্যে আমি স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ যিবিলাক সংখ্যা আছে এই সংখ্যাৰ ওপৰত আৰু কিছুমান ধৰ্ম প্ৰয়োগ কৰি আমি আজি এই চেপ্টাৰটো আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ এই চেপ্টাৰটোৰ নাম হৈছে অখণ্ড সংখ্যাৰ পাটীগণিত এৰিথমেটিক ইণ্টিজাৰ অখণ্ড সংখ্যাৰ পাটীগণিত আমি অখণ্ড সংখ্যাৰ পাটীগণিত বুলিলে স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ কিছুমান ধৰ্মৰ কথা আলোচনা কৰিম এই স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংখ্যাবোৰ হৈছে 1, 2, 3, 4 আমি সংহতি আপোনাৰ লিখা নাই ইয়াৰ এটা নিৰ্দিষ্ট ক্ৰমত আছে নিৰ্দিষ্ট ক্ৰমত আছে এইবিলাক ক্ৰম আমি শ্ৰেণী অনুক্ৰম পৰ্বতে ইয়াৰ পাই আহিছোঁ ক্লাছ 9ত এতিয়া এই বিষয়ে আমি নপঢ়োঁ যে এই স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিটো বা স্বাভাৱিক সংখ্যা বুলি ক'লে এটা নিৰ্দিষ্ট নিম্নতম মান থাকিব এই নিৰ্দিষ্ট নিম্নতম মানৰ লগত যিকোনো এটা নিৰ্দিষ্ট সংখ্যাৰ যদি আমি যোগ কৰি যাওঁ সেই যোগ সংখ্যাটো আগবাঢ়ি গ'লে আমি স্বাভাৱিক সংখ্যাবোৰ পাই থাকিম এক কৈ বাঢ়ি যাব 1-1 কৈ বাঢ়ি যাব এই স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিত বা স্বাভাৱিক সংখ্যাবোৰৰ এটা নিৰ্দিষ্ট নিম্নতম মান আছে এই নিম্নতম মান থকা লগত এটা নিৰ্দিষ্ট ক্ৰমত ইয়াক সজাই লোৱা হৈছে এই উক্তিটোক আমি সুক্ৰমিতা বা ৱেল অৰ্ডাৰিং প্ৰপাৰ্টি বুলি কওঁ সুক্ৰমিতা
ya dua arti yang dibesilam, sabit pencar buruk berat dua arti besilam, itu hal ukti, ukti dua lalu, ek nomor, ukromida, kromo, well ordering property, aru dua nomor tuh hal, agama বা আরোহণ পদ্ধতি এটা এই সুক্রমিকা ধর্ম আৰু আরোহণ পদ্ধতিৰ সহায়ত আমি এই এক্সারসাইজৰ এই অনুশীলনৰ যিটা আমাক অংক দিয়া আছে সেই কথা বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিম এতিয়া সুক্রমিকা ধর্ম কি বা সুক্রমিকা মানে কি এইটো জানিবলৈ হলে সুবি নম্বৰটো আরোহণ বা আগমন সুক্রমিতা ধর্ম কি সুক্রমিতা ধর্ম বলি কলে আমি কোনবোৰক সুক্রমিতা মানি চলে ধর্ম মানি চলে সেইটো আমি জানিব লাগিব এনৰ মানে স্বাভাবিক সংখ্যাৰ আমি এন আখৰৰে বুজাম এই এনৰ যিকোনো উপসংহতি যদি আমি লওঁ অৰিক্ত উপসংহতি যিটো সংহতিত কোনো মৌল থাকে শূন্য নহয় তেনেকুৱা উপসংহতিৰ এটা নিৰ্দিষ্ট লিষ্ট থাকে ক্ষুদ্ৰতম মান থাকে এনে এই স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ আটাইতকৈ ক্ষুদ্ৰতম মানটো ওৱান ওৱানৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে যদি আমি কোনোটা ইয়াৰ উপসংহতি লওঁ তাৰ এটা নিৰ্দিষ্ট কি থাকিব নিম্নতম মান থাকিব তাৰ পিছত ইয়াৰ উচ্চতম মান বুলি কোনো মান নাথাকিব কাৰণ মই যদি এটা নাম্বাৰ কম উচ্চতম মান এই সংখ্যাটোৰ স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংখ্যাটোৰ উচ্চতম মান এন বুলি তাৰ নেক্সট জনে ক'ব পাৰিব তাৰ লগত এন প্লাছ ওৱান বুলি এন এটা যদি আমি স্বাভাৱিক সংখ্যা বুলি ভাবোঁ তেতিয়াহ'লে এন প্লাছ ওৱান নেক্সট আকৌ কি হ'ব স্বাভাৱিক সংখ্যা হ'ব গতিকে এন এটা যদি স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ ভিতৰৰ মই উচ্চতম মান বুলি কৈছোঁ তেতিয়াহ'লে নেক্সট এজনে ক'ব পাৰিব তাৰ পিছৰটো এন প্লাছ ওৱান এইটো এটা স্বাভাৱিক সংখ্যা হ'ব গতিকে ইয়াৰ উচ্চতম মান কোনো নিৰ্দিষ্ট মান নাই কিন্তু ইয়াৰ নিম্নতম মান এটা থাকিব এইদৰে সজোৱা যিবিলাক অনুক্ৰম থাকিব তাক আমি কিবা থকা বুলি কওঁ সুক্রমিতা ধৰ্ম প্ৰপাৰ্টিত থকা বুলি কওঁ ৱেল অৰ্ডাৰিং প্ৰপাৰ্টি এতিয়া অখণ্ড সংখ্যা যিবিলাক ধনাত্মক অখণ্ড সংখ্যা আছে ধনাত্মক অখণ্ড সংখ্যা ধনাত্মক অখণ্ড অখণ্ড সংখ্যা বুলি ক'লে কোনবোৰ আমি ক'ব পাৰিম ধনাত্মক অখণ্ড সংখ্যা জিৰ' ওৱান টু থ্ৰী ইনফিনিটি এই ধনাত্মক অখণ্ড সংখ্যাৰ যিটো অনুক্ৰম কিয় কিহত আছে সুক্রমিতা ধৰ্মত আছে গতিকে আমি সুক্রমিতা ধৰ্মৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিব গ'লে বা ইয়াৰ আগমত কিছুমান আমি অংক কৰিবলৈ হ'লে আমি স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিটো বা স্বাভাৱিক সংখ্যাবোৰ আলোচনা কৰিব পাৰিম আৰু লগতে ধনাত্মক অখণ্ড সংখ্যাৰ যিবিলাক আছে সেইবিলাকৰ কথা আলোচনা কৰিব পাৰিম এতিয়া আহিলে আমি আরোহণ পদ্ধতির বিষয়ে আলোচনা করি আরোহণ আরোহণ কি আরোহণ হচ্ছে যদি ইয়ার এন সংহতিটো স্বাভাবিক সংখ্যার সংহতিটো সংহতিত মই আগতেই কৈছোঁ স্বাভাৱিক সংখ্যাৰ সংহতিত কোনো উচ্চ মান গৰিষ্ঠ মান নাথাকে কোনো এটা গৰিষ্ঠ মান পালে তাৰ পিছত
Aku ada gorista manulah. Tadi gorista man jadi mau n buli kau. Jadi n plus 1, n belongs to the n by n plus 1 and that n plus 1 keep over belongs to n. Itu alamat jumlah kami alasan apa ini? Hei alasanar jitu potuti hobo hei tu te ami ki buli kau. Arohan potuti buli kau. Etia yat ukti bibisana ami kori lom jadi 1 belongs to duta ukti lesu ek number 1 belongs to n 1 eta sabhavik sankha Do you number k belongs to n that implies k plus 1 k plus 1 ki hobo belongs to n hobo k jodi ji kono eta sabhavik sankha hoy k plus 1 to eta sabhavik sankha hobo ei dore ami 1 or pra arambho kori ei dore 1 belongs to n ei dore আমি যদি ভাবি পাব ভাবি লম 1 belongs to n তাহলে 1 plus 1 is equal to 2 belongs to n আগবাড়ি গেলে 2 belongs to n 2 plus 1 is equal to 3 belongs to n এইদরে গৈ থাকিব যে শেষত আমি যদি n বা k এটা স্বাভাবিক সংখ্যা বুলি ভাবো তেতিয়াহলে n plus 1 belongs to therefore n plus 1 belongs to n hobo ya arohan patotit ami keneke angko bor poribo lagibo sei bikhoye alochona korisu পদ্ধতি টু আমি এনেকে আলোচনা কৰিম আৰোহণ পদ্ধতি এন এটা স্বাভাৱিক সংখ্যা এস এন এটা উক্তি যত S1 n is equal to 1 or babe S1 n is equal to 1 or babe jodi pasa or tha S n is equal to 1 or 1 or pasa ঠিক দুই এক নম্বৰ উক্তি আমি দেখুৱাম দুই নম্বৰ এইটোৰ আলমত আমি এছ কে সঁচা বুলি ধৰি লওঁ সঁচা বুলি ধৰা হয় এছ কে যদি ওৱানটোৰ সঁচা হয় তেতিয়াহ'লে কে এটা কে ভেলু ধৰি ল'লে এছ কেটো আমি সঁচা বুলি ধৰা হ'ল এতিয়া SK উক্তিটো যদি সঁচা বুলি ধৰা হয় তেতিয়াহলে ইয়াৰ পিছত যেটো স্বাভাৱিক সংখ্যা পাইছিল আমি SK plus 1 এটো যদি সঁচা হয় ইয়াৰ পিছৰ টার্মটো হ'ব SK plus 1 ৰ মানৰ বাবে কি হ'ব সত্য বা সঁচা দেখুৱাব লাগে সঁচা হ'ব এটো প্ৰমাণ কৰিব লাগে যদি
sum of Hajar n is equal to k plus 1 belongs to n. Ini praman itu kami ata poddhati praman korile yate ami arohan poddhati buli kom. Ya arohan poddhati ami duta uti basilam jitu dia thibo angka heyanti tu hetu kami sn buli dhorilam gutei ampator function tu sn buli dhorilam ei sn function tu S1 or karne koito buli dikho bolibo mane tat jitu angka dia ase tat n or thai jodi ami 1 boha tetia hole he angka tu khuddho hobo leibo aro hoboi khuddho jodi n is equal to 1 or babe khuddho hoy tetia jikone ta ami n or man thori lalo n is equal to k the k babe hi kotha buli thori lam n is equal to 1 ra lam the n is equal to k jodi khosa hoy tetia hole tar pisor terms tu hobo k er pisor poddho hobo k plus 1 s k plus 1 babe ho ei uti ukti tu fitto hobo laito ei poddhoti tu ke ami arohan poddhoti buli kom aro ei arohan poddhotir sahayo বাস্তব সংখ্যার কিছুমান ধর্ম আমি সত্যতা প্রমাণ কৰিবলৈ যত্ন কৰিম আৰু এইখিনি কথা জানিলে আমি প্ৰথম এক্সারসাইজত যে কিটা অংক আছে সেই কিটা অংকৰ বিষয়ে সুন্দৰভাৱে অংক কিটা কৰিব পৰা যাব এতিয়া আমি অনুশীলনৰ এটা বা দুটা অংকৰ আলোচনাৰ সহায়ত আমি ছাত্রছাত্ৰীক এই আরোহণ পদ্ধতি বুঝাবলে যত্ন করেছো যদিও আরোহণ পদ্ধতি এনেকে অসুবিধা না পাবই লাগে তথাপি যদি অলপ অসুবিধা বোধ কৰিছা তেতিয়ালে দুটা বা তিনিটা উদাহরণ ললে তেতিয়া তোমালোকে অতি সহজ পাবা প্রথম কথা হল যেটো অংক দিয়া থাকিব এই অংকটোৰ স্বাভাবিক সংখ্যাৰ ওপৰতে কিছুমান ধর্ম প্রয়োগ কৰা থাকিব সেই স্বাভাবিক সংখ্যাৰ ধর্মৰ ওপৰত গোটেই উক্তিটোক আমি গোটেই উক্তিটোক এছ এন নামত নামাকৰণ কৰিম এছ এন এৰে নামাকৰণ কৰিম গোটেই ফাংচনটোক এছ এন ফাংচনটো নামাকৰণ কৰাৰ পিছত তাত এনৰ ঠাইত ওৱান বহালে আমি দুফালে অংকটো কৰি চাম বা অৱশ্য আৰু সমপক্ষ যদি ধৰ্মটো শুদ্ধ হয় তেতিয়াহ'লে তাক সঁচা বুলি ক'ম আৰু এন ইজ ইকুৱেল টু ওৱান বহালে সি শুদ্ধ সঁচা হ'বই আৰু যদি সঁচা হয় তেতিয়াহ'লে এনৰ ঠাইত কে বহাৰিব আমি তাক সঁচা বুলি ধৰি ল'লোঁ ওৱানৰ ঠাইত কে বহাম কে বহালে সি সত্য বুলি ক'ম আৰু সেই সত্য বুলি কোৱা এছ কে সত্য বুলি কোৱাৰ আলম কেৰ পিছৰ স্বাভাৱিক সংখ্যাটো আমি কে প্লাছ ওৱান ক'ব পাৰোঁ গতিকে কে প্লাছ ওৱান এছ কে প্লাছ ওৱান উক্তিটো সেই অংকটোত বা যিটো তোমাৰ ফাংচন দিয়া থাকিব সেই ফাংচনটো সত্য হ'ব লাগিব বা সত্য বুলি আমি পতিয়ন যাব লাগিব এই পদ্ধতিটোকে আমি কি বুলি কৈছোঁ আৰোহণ পদ্ধতি এতিয়া দুটা এক্সাম্পল আলোচনা কৰোঁ এই এক্সাম্পলৰ সহায়ত আমি আরোহণ পদ্ধতিটো যত্ন বুঝাবলৈ যত্ন কৰিম তোমালোক ফার্স্ট 3.1 ৰ ফার্স্ট অংকটো কে দেখুৱাইছো 1 প্লাছ 3 প্লাছ 5 প্লাছ প্লাছ টুইস এন মাইনাছ 1 ইজ ইকুৱেল টু এন স্কুৱেৰ এন বিলংছ টু এন আরোহণ পদ্ধতিরে দেখুয়া আরোহণ পদ্ধতিরে দেখুয়া প্রমাণ করা প্রমাণ দেখুয়া
Aruhan pada tuya dekua 1 plus 3 plus 5 Eblak sab sahabik pengkha Ami Tuhar mon koi le kompaba Eblak pengkha bilak Kihara se Ajukma pengkha jukpal Hanatpam ajukma pengkha jukpal Isabe prakaka se Aruhi ju hadharan kod Ajukma thanatma ajukma pengkha hadharan kod Twice n minus 1 Twice n minus 1 is equal to Butei n tom borolo jodi thanatmak ajukma sankha bor jog koru n tom borolo tetia hole tar result tu ki hoy n square hoy n tom borolo jog korile n square hobo eitu kami arohon paddhatir bhayate korile tumaloke bhabibo para eitu ami hamantar pragati Pai so hamantar pragatir sahayat iyar jugfal iyar ekor pora n terms loi thanatmak ajugma sankhyar jugfal ami praman koribo paru heiture praman korile iyat aruhan paddhati loi jabo hetu hamantar pragatir jugfal hisabe prokash kora hobo hetu chapter hetu adhyay bole aru iyat ami aruhan paddhati loi dekhuwa Aruhan paddhati dekhibole ami gotei ongkotok eta ukti hisabe dhori loisu ki dhori lolo sn sa asle 1 plus 3 plus 5 plus plus twice n minus 1 is equal to n square n belongs to n e ukti tu ki boli dhori loisu sn etia ami n is equal to 1 or babe a ukti to check kor a ukti to check kor f1 saste 1 n terms mane eta term ode 1 is equal to 1 square n or height ki hoyso 1 hoyso 1 square mane hol ki 1 square means 1. Therefore, 1 is equal to 1. Jitu, khojito. Jitu, khojito. Kami, n is equal to 1 or babe, ukti tu, ki dekho agami, khojito boleh dekho. Etia, e ukti tu alamot, ami sk, sk, khojito boleh dekho. SK babe, SK ukti babe, I khojito. SK babe, SK n is equal to K babe, khojito. Khojito gila, thori. SK, comma, S is equal to K babe, I khojito. Itia, I SK is equal to, SK n is equal to K babe, I khojito bale. Itu dekho apa lagi? Dekho apa lagi? S k plus 1 or k plus 1 or S k plus 1 or by the way, ini apa? Itu apa? S k plus 1 or by the way, 82, itu boleh poti panna. Koribo paile hetuye arohan paddhati hobo etia sk plus 1 mane hol sk ukti tu koi eta pod biddhi hole eta pod biddhi hole tetiate ami sk sk plus 1 ukti tu ko dekhi lihiya sk plus 1 chaste 1 plus 3 plus 5 plus dot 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 plus 2k minus 1 yar pisor pottu ki ho eta tumi difference to saiba eta ki ma difference tini prayog kole 2 pasor pra tini kole 2 difference ase kodike 2 difference kole yar logot jodi 2 plus koru tetia hole yar pisor terms to ban 2k plus 1
itu pray itu partik kok dua boleh itu. Jadi ya agar pale itu plus korele s k plus one itu itu, hek kok. Pistaleu n or height kiri boleh itu, ekya agar kita jamah k plus one whole square boleh itu boleh itu. Jadi ya deh amar kiri sila k square sila plus k jukuri pale jukuri dulu s k plus one SK logok SK itu function hasil SK function itu, kami ya tulisan hal X X SK function itu ini kuat pada orta kami kibuli mau SK satu plus 3 plus 5 dot dot plus 2K minus 1 is equal to K square SK n is equal to k babe hoito orthat SK saste 1 plus 3 plus dot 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 plus 2k minus 1 is equal to k square dekhabo lage SK plus 1 babe hoito hobo etu ami dekhabo lage agbarisu etia SK k 1 bidhi kore dile SK plus 1 hobo je SK plus 1 pabole hole eta pod bisi koirisu এটা ফর বেসি করে নিতে আমি একটু প্লাস করে দেব এটি ইনটু কিও প্লাস হল এটু তোমাকে মাইন্ড করিবা এটু প্লাস হল ইয়া ডিফারেন্স তো দেখিছো 2 2 করে পাই গেছে 2 2 টার্ম 2 2 এড করি যাব আছে এটা লাস্ট এটু আমি পড আছেলে তার লগত 2 প্লাস করে দিলে 2k প্লাস 1 হবে গটিকে বাবক্ষত আমি 2k প্লাস 1 এড করি যোগ করি গটিকে k স্কয়ার হবে ইয়া লাস্ট Konsep itu asli. K square, udah K square lalu tuh ki plus kiri deh. 2K plus 1. Orthan, dua pilihan ini, kiman jujur kiri deh so, 2K plus 1 jujur kiri deh so. Jujur kiri deh, ini kalau terms tuh K plus 1 term lalu gusi gusi, ini kalau dia ini calculation kiri deh, aja kok. K square plus 2K plus 1 দেখিলো এটো এটা সুন্দরভাবে ফর্মুলা পড়িয়েছে k plus 1 whole square যেমন কৰিছালে নিজে আমি পটিয়ন যাব পৰা হৈ গ'ল কাৰণ ইয়াত k plus 1 হৈছিল k থাকোতে সমসাইটো আমাৰ কি আছে k square আছে গটিকে আমাৰ অংকটো আছিল sn last part এনে কি আছে এটো k n square আছিল n times of I mean n square is 1 due to 1 square is equal to 1 but to hold k times of karne no te yet k times of collect no te yet kima no lai se k square lai se last I mean k plus 1 or babe ule bor karne du khale I mean ki et koi su 2k plus 1 juk koi dilu juk koi dia pao koi koi juk koi su mo koi koi juk koi su mo koi koi kini Horal kora pun, Kalau kita dikiru je k plus 1 whole square hasil. The k k berarti k square hasil. Jadi kita tahu ini. Jadi k plus 1 kalau ya k plus 1 whole square hasil. Kita tahu sih. Jadi kita tahu bahwa karena ini posisi juga ini tuh alamnya deh. Amin dia ini yang itu kudu boleh bawa. Atau ini posisi itu nama kita sih. Nanti ke aruhan আৰু আৰোহণ পদ্ধতি পদ্ধতিৰ বা সহায়ত পাওঁ কি পাওঁ এছ এন সাস্তে 1 প্লাছ 3 প্লাছ 5 প্লাছ ডট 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 প্লাছ টুৱাইছ এন মাইনাছ 1 ইজ ইকুৱেল টু n squared whole from anita whole from anita এই দৰে সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব সহজ সম্পা থুলমূলকে আকৌ কৈছো এটো আৰোহণ পদ্ধতিৰে দেখুৱাব লাগে যে sn আমি এটা উক্তি ধৰি ললো n কটো sn উক্তিৰে আমি বিবেচনা কৰিছো sn সাজতে গোটেই অংকটো লিখি লৈছো তাত n is equal to 1 ৰ বাবে আমি সত্য হয়নে নহয় তাত চেক কৰি চাওঁ
देखेलो जे बाब खवान ओब खवान सेय फट्ट हाय जिरु फट्ट 1 इज इक्वल टू 1 ओदिके जेहेतु 1 र बारे फट्ट होल s स्क्वायर बाबो आमी या फट्ट बोली धरल s स्क्वायर बाबे ई फट्ट बोली धरले जेतु अंक फंक्शन आसेले s के सास्ते 1 plus 3 plus plus dot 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 plus 2k minus 1 is equal to k square factor. The equal again s function to s k plus 1 or below factor hobo. The e to come in put in your carne s k plus 1 or the function as a function to do you pale 2k plus 1 8 corridor. 8 corridor, one side to follow corridor, all corridor the hill is a ya k plus 1 whole square se je k thakote sk thakote k square asile sk plus 1 function to sk plus 1 thakote ki ulale k plus 1 whole square ulale otike sk plus 1 babe ei hoto hol e arohan poddhotir sahayak eto santo ami hoyto ta pramanito kori dekhualo এনেদৰে ইয়াত কেবাটাও অংক দিয়া আছে একে ধৰণৰ অংক কিছমান আছে আমি এটা স্কোৱাৰ থকা আৰু এটা কিউব থকা তেনেকুৱা অংক দুটা আলোচনা কৰো আৰু তাৰ পিছতে তোমালোকে বাকী অংক নিজে কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিবা নিশ্চয় পাৰিবা Square form what is 15 number on column 1 square plus 2 square plus 3 square plus plus n square is equal to n bracket n plus 1 twice n plus 1 divided by 6 n belongs to n it is square itu sahabik khankhar kodhi duke square dia asa square dile tar hongkoi khadu itu pahit itu differ bolehi the n tom padoloi sahabik khankhar borgor jukphal bolehi se the sahabik khankhar borgor jukphal kenake kore itu ami itimadhye anupramat paya hese hei poto dito na hai ya dama arohan poddhoti arohan poddhoti dekhwa agor dori ukti tu ami ki boli dhore labo s n such that 1 square plus 2 square plus 3 square plus plus n square is equal to n whole bracket n plus 1 whole bracket twice n plus 1 divided by 6 a ukti to 12 sn etia ami 1 or babe set korim n is equal to 1 or babe ukti to hoyto hane na hoy ta prothom check koribo lage s1 as the etai pod 1 square is equal to aro ko side to etai pod kodike bagi kita na hai aro 1 bracket 1 plus 1 bracket twice 2 dot 1 plus 1 divided by 6 etia to call koriu 1 square means 1 tar bisara hile 6 dukman hobo 1 dot 2 dot 3 is equal to 6 by 6 is equal to 1 jitu ki hoy ami ekale na likhisu solar kale gote am kotha ki jabo lagibo e is equal to 6 by 6 is equal to 1 jitu ki hoyta e 1 r karane ukti tu n is equal to 1 r karane ukti tu amar hoyto hol etia next ami ei hoyto tur upor base kori ki manor karane hoyto bole dhoilam
S K S K such that 1 square plus 2 square plus 3 square plus dot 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 plus K square is equal to K bracket K plus 1 twice n twice K plus 1 divided by 6. 6 even the factor थोड़ा हल SK इमाना फैक्टर एटर ऊपर बेस करी जो आमी फैक्टर बोली कोई लो एटी आमी देखुआ बोला गये SK plus 1 और बाबा हो फैक्टर हो एको था तो हल देखुआ बोला गये कुपी SK plus 1 और बाबे हो फैक्टर हो এই SK plus 1 ৰ বাবে সত্য বুলি আমি দেখুৱাব পাৰিলে বা আমি অংকটোত সুন্দৰভাৱে এটোৰ ওপৰত বেস কৰি SK উক্তিটো SK plus 1 ৰ বাবে যদি সত্য দেখুৱাব পাৰো তেতিয়া আৰোহণ পদ্ধতি আমাৰ সহায়ক কৰিব পাৰে আমাৰ দিয়া যিটো অংক আছে আৰোহণ পদ্ধতিটো সেইটোৰ ওপৰত বিবেচনা কৰি আমাৰ দিয়া অংকটো সত্য বুলি কওঁ যে SK plus 1 মানে কে কৈ এটা টার্মস বেসি তে কে লাস্ট টার্ম সু কি আছে কে আছে এস কে এক্স কে টিটু লাস্ট পদ টু কি আছে কে আর ইয়ার প্রতিটো ডিফারেন্স কি না আনা স্কয়ার মিলা পর নহয় সংখ্যা মিলা পর সাবে সংখ্যা মাত্র পার্থক্য কি মান ওয়ান গদে কে এর পিছর টার্মস তো হবো কে প্লাস 1 হোল স্কয়ার কে প্লাস 1 হোল স্কয়ার তে লেফট সাইডে আমি k plus 1 whole square from right side to e2 if I let it add coin e common thaki bole e2 hey kaane ami k plus 1 whole square to add coin to etia dekho abale s k plus 1 or bade hoito kuti ke dui bokko etia kuti ake ebar likhisu s k dui bokko আগতে কি আমি ক্যালকুলেশন কই ললো দুই পক্ষত কিমান যোগ কই দিম k plus 1 হোল স্কয়ার যোগ কই এড কই দিছো যোগ কই s s k plus 1 is equal to 1 square plus 2 square plus 3 square plus plus k square plus আছে আমি আর এটা এড কই দিলো k plus 1 হোল স্কয়ার এতিয়া আগৰ টার্মছটো আছিল তোমাৰ k ব্ৰেকেট k plus 1 2k plus 1 divided by 6 এড কৰিব লাগিব k plus 1 হোল স্কয়ার এতিয়া এখিনি আমি সৰল কৰিব লাগিব এতিয়া সৰল কৰিলে আমি কেনেকৈ পাব লাগিব যেনেকে k আছে k plus 1 এটা এক্সিছ আছে 2k plus 1 আছে এইখিনি k ঠাইত আমি কি আহিব লাগিব 2k plus 2 bracket k plus 1 এইখিনি আমি ক্যালকুলেশন কৰিব লাগিব এইখিনি ক্যালকুলেশনৰ কাৰণে আমি প্ৰথমতে কি লম LCM লৈ 6 আৰু লগে লগে k plus 1 টো কমন লম k plus 1 কমন লম ললে ইয়াত কোন থাকিব k bracket 2k plus 1 আৰু ইটা লেখো থাকিব এটা থাকিব k plus 1 থাকিব এখিনি যে সিম্পলিফাই কৰিব লাগে হৰ কৰিব লাগে ও 6 ফ্যাক্টৰ ইয়া 6 এটা আহিব plus 6 k plus 1 এখিনি আমি হৰ কৰো হৰ কৰিব লাগিলে আমি অংকটো লম ছিল লাগিব is equal to k plus 1 is equal to পূরণ করিলে 2k square plus k
plus 6k plus 6. K plus 1, 2k squared plus 7k plus 6. It is part of which left on coin, splitting the middle term. Good part of which left on coin, k plus 1, 2k squared plus 4 into 3, 6 into 2, 12. The 4 into 3, 12, 4 plus 3, 7, the 4k plus 3k plus 6. You can record this one. K plus 1, okay, so here they have one, 2k common cell, k plus 2, yeah. 3 common set. K plus 2 divided by 6 is equal to K plus 1 all into K plus 2 all into 2 K plus 3 by 6. 2k plus 3 to I mean equal terms of millennium. And k plus 2 to k plus 1 whole again last or terms to 1 whole again. Yeah, so last or terms to 1 whole again. And equal terms of other delay me pump. 6 k plus 1 k plus 1 plus 1 I will do a 2 bracket k plus 1 2 into 1 2 3 is in plus 1 put k k terms of over k third I go k plus 1 k plus 1 or third k third I go k plus 1 plus 1 plus 1 I get 2 k plus 1 is in 2 k plus 1 plus 1 divided by 6 k plus 1 or carnage to 2, I mean, put up, put him on the point. Put a k, a put it to Arohan for the two, a Arohan for the two. A take a go paru, easy to, quite sure. Into quite sure. Easy to, quite sure. K, S k, put to believe is para, Alamona medium, put to believe. Put a k Arohan for the two for higher. আমি কব পারো অঙ্কটো 1 plus 1 square plus 2 square plus 3 square plus 7 plus k plus 2k k plus k square is equal sorry n square is equal to n bracket n plus 1 twice n plus 1 divided by 6 factor common factor. এরে জিবলাক আমি আরোহণ পদ্ধতিৰ সহায়ত ইয়া দিয়া অনুযায়ী অংকবিলাক সুন্দৰভাৱে কব পাৰি